Ducj chei che a vuelin scrivi par furlan in maniere corete e daûr des regulis de grafie uficiâl de lenghe furlane a puedin doprâ i struments informatics che l'ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane, e met a disposizion di ducj. Ma cuâi sono? Il Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan al è il dizionari di riferiment uficiâl de ARLeF e al à dentri plui di 140.000 vocabui tra talian e furlan, dongje di definizions, fraseologjie, esemplis e sinonims e contraris. Al è il dizionari plui complet par lemis e par profonditât vuê a disposizion. A esistin plui funzions di ricercje, semplice e avanzade, e si pues consultâ il cuadri flessionâl di verbs e di sostantîfs. Il Grant Dizionari Bilengâl Talian-Furlan si pues ancje vê a puartade di man tal telefonut o tal tablet, discjamant la app gratuite pai sistemis iOS e Android. Il coretôr ortografic furlan al analize il test, al segnale i erôrs di ortografie mantignint lis formis esatis e al sugjerìs lis corezions. Al ricognòs plui di 5 milions di peraulis furlanis daûr des regulis de grafie uficiâl. Al è une vore util par risolvi i problemis di grafie, ma al domande une cognossince dal lessic e de sintassi. La tastiere furlane semplice e je un program che al permet di scrivi in mût svelt e coret in lenghe furlane, cui acents e i caratars juscj sui sistemis Windows. Une volte instalât, midiant di une semplice cumbinazion di tascj, nol coventarà doprâ codiçs o inserî ogni volte intal test il simbul specific. I struments informatics par scrivi in lenghe furlane si puedin discjamâ tal sît de ARLeF, www.arlef.it, o si pues ritirâ il CD di instalâ tal computer in distribuzion gratuite li de sede de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane.